كل ما هو آت قريب، وللأرض من كل حي نصيب، وللناس حب لطول البقاء فيها، وللموت فيهم دبيب، وللدهر شد. الرحمن الرحيم. الحمد لله والذي خلقنا وجعلنا من المسلمين. Kwa ĩsyĩtwa ya Ngai mũnengani wa tei, mwene tei, nguma na ũthaithi na wĩkwatyo witũ wĩ ĩũlũ wa Ngai, mwathani, mũmbi wa matu na nthĩ na kĩla kĩndũ. Allah. Allah nĩwe mũmbi, nĩwe ũmbĩte kĩla kĩndũ. Na kũamũka kwitũ ũmũnthĩ ti ũtonyi witũ, nĩ ũtonyi wa Ngai. Andũ ma Ngai, kĩla ndonya ũmũtavya nĩ, nĩtaa nyie na ngĩmũtaa, twĩthe twĩ na kĩkĩo kya Ngai. Twĩthe twĩ na kyaũ? Kĩkĩo kya Ngai. Ngai nĩwe ũtwiĩte, na thayũ witũ wĩ mokonĩ make, wĩ mokonĩ ma syũmbe syake, wĩ mokonĩ make. Kwoou, andũ methwe me na kĩkĩo kya Ngai, na twĩkwatana na maũndũ, twĩkwatana na ndeto syake, na tũyatĩa ndeto syake, na mavuku make, tũyatĩa kĩla kĩandĩkĩtwe mavukunĩ make, na mĩao yake. Kwoou, kĩla ndomũtavya yu, andũ ma Ngai, mwĩthĩwe mwĩ na wĩyũmĩĩsyo. Kĩla kĩndũ nthĩ nĩ ya Ngai. Na syĩndũ ila, na maũndũ ala tũũvĩtĩla oyu nũndũ wa corona na kĩla kyaũ, lakini wĩthe twĩ na wĩyũmĩĩsyo wa Ngai. Na kĩla ndonya ũmũtavya, Ũislamu kũlika nĩ mana, na Ũislamu nĩyo ndĩni ya w'o, nĩyo ndĩni Mwĩai asakũie. Ona twasoma nthĩnĩ wa Qur'ani, ve sula ĩmwe ĩtawa Suratu Maida. Suratu Maida nĩ sula ĩ nthĩnĩ wa Qur'ani. Mũvangĩle wa Qur'ani ĩ chapter 5. Katĩ wa ũla mũvangĩle wĩ nini wa katano, nĩyo sula ya katano, mũvangĩle wa Qur'ani. Yasya atĩĩ, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Mwĩasya atĩĩ, kĩu nĩ Kĩalavu. اليوم أكملت لكم دينكم. Ũmũnthĩ nĩnaminũkĩlĩĩlya kĩla kĩndũ kyonthe, nĩnamwendeesya ĩ. اليوم, ũmũnthĩ, اليوم أكملت لكم دينكم. Nĩnamwendeesya ndĩni ya Ũislamu ĩthwe ndĩni yenyu. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. Na wathimo wakwa nĩnamwĩkĩĩa nthĩnĩ ĩũlũ wa ndĩni ĩsu ya Ũislamu. ورضيت لكم الإسلام دينا, na nĩnamwendeesya Ũislamu wĩthwe ndĩni yenyu. Kau Ngai nĩwe ũetete Ũislamu. We Ngai nĩwe ũetete Ũislamu. Ũ Ngai nĩwe ũsakũĩte ndĩni ĩĩ yĩthwe ndĩni yitũ. Kwoou andũ ma Ngai mwathimwe, na mwĩthĩwa na ĩvinda ĩseo. Sua kwĩna sua mwingĩ mũno, na kĩla ndonya kwasya, ve kĩndũ kĩnene ta kwĩthĩwa wĩ thayũ, وللأرض من كل حي نصيب، وللناس حب لطول.